Sushi oh sashimi wialahr mwenge ieu me inenen popular nan sampah. Rahnpwukat imwen mwenge kan me kin wia sashimi kak dierekda wasa sohte lipilipil sang limwahn oaroahr oh lusla nan nahna kan. Sushi oh sashimi wia mwenge pilipil mwahu ong roson en paliwar. Pwehki protein inenen laud loale e kin wiawihda ni itaita ehu ong aramas en kak sakan de kang. Sakan de kang sashimi tepida nan pahr 1400 samwa samwalahro. Ni ansou me e kin wiawihda sashimi kin kaunopada ongete irail samurai kan de sounpein Sapahn kan. Lepin lokaia wet sashimi ni Sapahn wehwehki pierce meat. Oh met tepisang ni madamadau ehu ni mwurin mwahmwo e kin kolokoldi oh mwahlielo dokedi. Wiepe wet iei ikei-jime. Met me kin wiahiong mwahmwo en luwetala, pwe uduken mwahmwo de mwoula oh perehsang keirdahn lactic acid. Met pahn kadehdehda mwahu me uduko pahn mwamwahute oh nemeneme pahn mwahu oh pahn mweidohng mwahmwo en werewereiki rahn ekei oh pohn mwahmwo sohte pahn pwetepwetla. Wiepe wet wiawihengehr irail sounlait kan nan sampah. Oh ansou wet kaweidpe pil wiawiher nan Micronesia sang PMK Market en Mwahmw, US NOAA oh Canadian Fund for Local Initiative. Nan video me pahn sansal pah pahn kasalehda wiepe poad en Sapahn ong wiahda ikei-jime oh kaunopada epwelpen sashimin karangahpw me keieu mwahu. Video wet pahn kasalehda wiepen loining oh nekinekla mwahu en sashimi me kin pekederlahng imwen mwenge kan en mwahu de kaselel. Sounlait kan me alehdier kaweid en doadoahngki wiepe wet kak kihda uwen pweipwei ehu ong arail mwahmw pwehki sang ni epwel mwahu en arail mwahmw akan. Ong sashimin tunad me inenen mwahu. Kolokoldi wiawi sang ni epiep, de sang ni epiep luk likin paina, de sang ni epwkekihr ni ahmw pahn doadoahngki sahl en epiep oh takai. Met kin alehdi mwahmw sang limwahn paina kan. Wiepen lait pwukat mweimweida, ahpw ihte mwahmwo anahne wisikdo mwadang pohn pwoht oh kamakamala, ma e pahn pwand lactic acid pahn keirda nan uduken mwahmwo. Ni ansou me mwahmwo pahn lel limwahn pwoht, e pahn kahf de kolokoldi lepin tuhke ehu me mete mie pwe e de pitila. Ni eh pahn keidohng limwahn pwohto, ni ansowohte e pahn dokedi ni wiepen ikei-jime. Ni ansou me mwahliel en mwahmwo dokedi, sounlaito kak doadoahngki sahlo de wehio pwe mwahmwo en mwatorala. Wehio pahn tangalahng ni tihlepen tihnsowe pwehn mwahmwo en mwatoredi douluhl. Met sohte wiawihte pwehn perehsang lactic acid de kohda ie, ahpw met wiawi pwehn irehdi mwahmwo dehr piterekseli nan pwohto oh alehda uduken mwahmwo eh mwoula oh katikala mwahu en mwahmwo. Mwurin mwahmwo eh mwatoredier, sounlaito pahn kotehdi loal paliwaren limwahn sike pwehn kihsang ntahn mwahmwo. Wiepe wet pahn katikala lactic acid oh wiahda sasimi keieu mwahu. Ire keriau, kading mwahmwo. Kihsang ede kan oh pirosih nan pwoaren eden mwahmwo pwehn kihsang nta de kisin luhwen ede mwohn kihong mwahmwo nan ais. Ong sasimi tuna keieu mwahu, wiepe me keieu mwahu, kihong ais nan kapehde ni paliwere pwon pwe paliwaren mwahmwo unsek en lemwlemwur. Met me duwehte mwahmw teikan. Mwahmw pahn tepida ohla ma e salehng marain oh karakar en ketipin oh met pahn elehieng mwahs. Eri ih me kahrehda ais pahn kohieng ni ansou e wiawidahr mwahu. Pihl koaros pahn kokussang nan kuhlero pwehn pihl de kohlahng nan uduken mwahmwo oh alehda uduken mwahmwo eh pwetepwetla oh wekidala uhdahn nemeneme. Ni ansou me mwahmwo pahn wisikdohng nan market, tohndoadoahk en marketo pahn tehk mwahu me uduken mwahmwo sohte mwoula oh sohte sainen me mwahmwo mihmi pahn ketipin, e dokedier, nta kohsangehr, kamwakeldahr, piros, oh temperature mihmi ni dikiri 40. Soundoadoahk me semen kan kak kasalehda ma mwahmwo wiawi mwahu de soh. Ni ansou me ire pwukat wiawidahr, mwahmwo pahn paunda oh onopadahr ong wiawihda uduk en tuna. Lekidi en uduk en tuna iei me imwen mwenge kan kasik re pahn alehdi sasimi keieu mwahu. Lepidi en uduk en tuna kak netila ni kili eh iangete de kili eh kohsang. PMK imwen mwahmw kin kihsang kili mwohn arail kin lepwukedi uduk kan. Uduk en mwahmwo pahn lekisang limwahn sike wasa me nta kakereker sang ie pohn pwohto. Mwahu me pahn lekelek sang limwahn moange pwehn alehdi uduk laud koaros. Lekelek en mwahu me pahn kohsang powe lel pah ni tihn nan werenge pwehn katohrepeseng uduk en mwahmwo. Ehu lekelek pahn kohdi sang ni keilen mwahmwo pwehn nehkpeseng uduk en mwahmwo wiahda pali riau. Ni ansou me uduk ko katohrorpesengehr, uduk toantolo pahn leksang iangahki soahng kan me sohte konehng. Kisin mwaramwar kan, tih kan, moange kan kak doadoahk ong suhpw oh soahng teikan. Ni keimwsekla uduk en mwahmwo onopadahr ong wia sasimi. Met pil onopadahr ong kasansal oh nekinekila. Vacuum ehd kan iei ehu wiepe mwahu me pahn kolokol uduko en mwamwahute lao lel ansou me pahn doadoahk.